Salam olahraga. Pada jam kedua di saat ini akan saling berhadapan GN 01 melawan Panser C. Adapun daftar susunan pemain, GN 01 susunan pemain, saya nomor punggung 8, Randy nomor punggung 22, Edo nomor punggung 10 bertindak sebagai kapten tim, Anas nomor punggung 33, Wandi nomor punggung 29. Pemain cadangan, Amin nomor punggung 15. Warna kostum merah dan hitam. Manajer Tio. Panser C menurunkan pemain, Monjo nomor punggung 55, Icat nomor punggung 88 bertindak sebagai kapten tim, Alam nomor punggung 10, Man nomor punggung 76, Selvi nomor punggung 20. Pemain cadangan, Raven nomor punggung 43, Jeko nomor punggung 32. Warna kostum merah, putih, biru. Manajer Panser. Wasit Bapak Stephen Dias, dibantu asisten wasit satu, Bung Valen, dan asisten wasit dua, Bung Sufyan. Dan meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Ulang katong begitu skali. Hah? Iko malah sangat iko. Orang saja. Basir, Basir. Cedo lai, Cedo mani. Bola. 29 ini daftar jadi apa? Gol membuka oleh Panser FC dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 88, Ica. Skor berubah 0-1. Tua bahaya juga. Bagus, tapi itu udah bermain. Ayo, Rani. Cukup satu orang. Ah, gila. Gol pertama, Panser FC dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 10, Alam, skor berubah 0-2. Oke. Bisa nih. Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara GN 0, Panser 2. Jang, jang. Boben. Ayo, Cami. Bola, bola, bola. Bola, bola, bola. Ini kan ukuran 16 tahun. Bajalang supaya dia mo tabang sida sa. Main bola dua di bawah satu. Main bola dua di bawah satu. Seng sama lapangan, main bola dua di bawah tu. Wasit pergantian pemain, GN 01, keluar Anas nomor punggung 33, masuk Amin nomor punggung 15. Wasit, pergantian pemain Panser FC, keluar Man nomor punggung 76, masuk Rafael nomor punggung 43. Jang gaya lai. Ini siapa? Gol bertambah bagi Panser FC, cetak oleh pemain dengan nomor punggung 43, Rafael. Skor berubah 0-3. Wasit, pergantian pemain Panser, keluar Ica nomor punggung 88, masuk Jeko nomor punggung 32. Masih. Kemarin juara nih, juara futsal nih. Wih, ini. Gol balasan bagi PNSI dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 29, Wandi, skor berubah 1-3. Lo kemarin itu ada Siloam. Itu sama. Kemarin yang bagus. Demikian akhir babak kedua dengan skor akhir BN 1, Pansel 3.